3, yuk. Terus. Terus muter terus. Sebelah sini ya. Makanin. Belum sarapan emang ini. Ayo, makan. Benar.